Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Li Naj Thoj zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv yuav rov qab los piav ib zaj neej neeg uas yog sau tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau lub teb chaws Amelikas. Koj kuj sau tuaj hais tias kom kuv pab muab koj zaj neej neeg no coj los piav rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Koj zaj neej neeg uas koj sau tuaj no muaj lub npe hais tias, qhia koj sib deev zoo nyob, thaum kawg ces kuv tseem raug koj tso. Yog li ntawd txij no mus peb sawv daws sib cog mloog koj zaj neej neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus seb ho yuav hais tau zoo li cas. Koj hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug tub nrab. Lub caij no kuv los kuj tsis tau muaj poj niam thiab. Tab sis peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces kuv yeej muaj hnub nyoog ntau ntau lawm uas kuv tsis tau muaj poj niam. Kuv niaj hnub mus ua hauj lwm thiab kuv khwv khwv kawg nkaus li. Kuv tsis khoom mus tham hluas nkauj los yog mus ua si qhov twg li ces kuv yeej tsis muaj hluas nkauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub, kuv muaj ib tug kwv tij los yog ib tug npawg nyob rau tim Nplog. Nws kuj hais rau kuv hais tias yog kuv tsis muaj hluas nkauj no ces kom kuv los es nws mam coj kuv mus tham hluas nkauj. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li npaj uas yuav mus rau sab Nplog. Ces thaum kuv npaj tau khoom kuv yuav mus rau sab Nplog ces kuv kuj teem kuv tus kwv tij no hais tias yog kuv mus txog ces kom nws caij tsheb tuaj tos kuv, rau qhov lub teb chaws Nplog ces kuv yeej tsis tau mus dua li ces kuv yeej tsis paub. Yog li ntawd thaum kuv teem rau kuv tus kwv tij no tag ces kuv thiaj li npaj khoom, kuv thiaj li los. Thaum uas kuv los txog rau ntawm lub tshav nkoj ces kuv tus kwv tij no nws thiaj li tsav tsheb tuaj tos kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li nrog kuv tus kwv tij no los, nws thiaj li coj kuv los so rau tom ib qho chaw so los yog tom ib lub tsev so. Thaum uas kuv los nyob tau ib hnub, hnub thib ob ntawd, kuv kuj tsis sab lawm, ces tus kwv tij no nws thiaj li coj kuv wb mus tham hluas nkauj. Wb kuj tau mus tham hluas nkauj los yog mus saib coob coob tus hluas nkauj kawg nkaus li. Tab sis hais ncaj qha, kuv yog ib tug tib neeg uas yeej loj siab zoo nraug thiab, ces kuv los kuv yeej xav xaiv hluas nkauj kawg nkaus li. Yog li tus kwv tij no kuj coj kuv mus saib tus twg los zoo li kuv yeej tsis nyiam li thiab. Ces wb thiaj li ho yuav mus rau lub zos tom ntej, es wb mam li mus saib cov hluas nkauj nyob rau lub zos tom ntej no, ces wb tseem caij tsheb taug kev uas yog wb tab tom npaj mus. Lub sij hawm ntawd wb mus txog ib tog kev, wb tau mus ntsib ib pab me nyuam hluas nkauj uas yog lawv nyuam qhuav lawb ntawd los. Pab me nyuam hluas nkauj no yog ib pab me nyuam hluas nkauj uas nyuam qhuav hlob xwb, pas mas hais tias muaj hnub nyoog li 14 hab 15 xyoos ntawd xwb. Tab sis mas pab me nyuam hluas nkauj no kuj muaj ib tug uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li uas kuv nyiam nyiam kawg li thiab. Ces wb thiaj li nres tsheb, kuv thiaj li tawm mus nrog cov me nyuam hluas nkauj no taug kev mus ko taw ua ke, thiab kuv kuj tau nrog tus uas kuv nyiam nyiam ntawd tham lus los yog sib nug. Wb kuj tham tham taug kev mus ib me pliag. Tus me nyuam hluas nkauj no yog ib tug tib neeg uas loj siab ntshua zoo zoo nkauj, tus tib neeg pham pham, lub cev mas yag ntxiag pob tw dav fo xwb, thiab lub me hauv pliaj los kuj dav dav, tseem muaj muaj caj thiab daim me daim ncauj mas tib daim me nyiam nyiam zoo zoo nkauj lub qhov ncauj me me. Kuv ntsia li cas los ua cas kuv ho nyiam nyiam ua luaj li lawm thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus kwv tij no hais tias, wb tsis mus tham hluas nkauj rau lwm lub zos lawm, cia kuv nrog tus hluas nkauj no tham es seb nws puas nyiam kuv xwb. Ces wb thiaj li nrog lawv tham tham ib me pliag, kuv thiaj li thov tau tus me nyuam hluas nkauj no nws tus npawb xov tooj thiab nug tau nws qhov chaw nyob tag. Ces kuv thiab kuv tus kwv tij no wb thiaj li rov qab los rau tom kuv qhov chaw so qub. Wb kuj los nyob npaj hmo los yog npaj mov noj thiab da dej tag, ces kuv kuj hais kuv tus kwv tij no tias kom wb rov qab mus ua si tom tus me nyuam hluas nkauj ntawd. Yog li ntawd ua ntej uas wb yuav mus ua si tus me nyuam hluas nkauj no, kuv thiaj li hu xov tooj rau hais tias ua li nws puas nyob tsev thiab nws ua dab tsi. Yog hais tias nws khoom no ces wb yuav mus saib nws. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj teb hais tias nws kuj noj hmo tag lawm thiab da dej tas lawm, tsuas yog tseem yuav pw xwb, tab sis yog wb yuav mus no los nws kuj yuav nyob tos wb ib pliag. Yog li ntawd wb thiaj li npaj mus nrog tus hluas nkauj no nyob. Thaum lub sij hawm uas kuv tus kwv tij no nws xa kuv mus txog rau tom tus me nyuam hluas nkauj no lub tsev, ces kuv tus kwv tij no kuj rov qab los lawm. Kuv nrog tus me nyuam hluas nkauj no nyob thiab sib tham ib me chim ntev li uas 2 xuab moos ntawd, ces kuv tus kwv tij no thiaj li mam rov qab tuaj. Nws mam rov qab tuaj tos kuv ces wb mam li rov qab mus nyob rau tom chaw so. Yog li ntawd hnub tom qab kuv kuj rov qab hu xov tooj rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias seb nws puas nyob tsev los yog nws mus dab tsi lawm. Nws kuj teb rau kuv hais tias nws mus kawm ntawv lawm. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias koj kawm ntawv ib chim tav su es koj los nrog kuv noj su, kuv npaj su tos koj los nrog kuv noj. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj teb rau kuv hais tias tau kawg, tab sis nws yuav tsis los ib leeg rau qhov hais tias nws tsis tau luag, nws hais li ntawd. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob ntshai, tsis yog muaj nws thiab kuv wb xwb, nws muaj kuv tus kwv tij thiab. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj li kam. Yog li ntawd lub sij hawm uas tab tom yuav lawm ntawd 11 moos tawm ntawd, kuv thiab kuv tus kwv tij no wb thiaj li mus nyob puag pem lawv lub ncauj ke uas yuav nkag mus rau hauv lawv lub tsev kawm ntawv. Wb mus nyob tos tos ib me pliag ces tus me nyuam hluas nkauj no ho los. Wb thiaj li tos tus me nyuam hluas nkauj no coj los nrog kuv noj mov los yog peb thiaj li mus noj mov nyob rau tom ib lub khw. Thaum lub sij hawm uas peb noj mov tag ntawd ces peb thiaj li mus ncig tab laj. Kuv thiaj li nug hais tias ua li tus me nyuam hluas nkauj no nws puas xav tau dab tsi. Tab sis nws kuj teb rau kuv hais tias nws tsis yuav dab tsi thiab. Ces yog li ntawd kuv thiaj li mus xaiv tau ob ce khaub ncaws uas kuv saib yeej phim phim tus me nyuam hluas nkauj no kawg nkaus li. Kuv thiaj li yuav tau ob ce khaub ncaws li ntawd rau nws xwb. Es kuv thiaj li mus yuav tau ib tug qaib thiab ib qho zaub rau tus me nyuam hluas nkauj no, hais tias kom nqa mus ua rau niam thiab txiv lawv noj. Yog li ntawd kuv thiab coj tus me nyuam hluas nkauj no los tsev los yog kuv tus kwv tij wb no thiaj li xa tus me nyuam hluas nkauj no rov qab los rau tom nws lub tsev. Ces wb thiaj li rov qab los rau tom kuv li chaw nyob los yog kuv li chaw so lawm. Lub sij hawm ntawd thaum wb rov qab los txog ces wb tsuas yog los da dej tag thiab noj hmo tas xwb. Kuv kuj xav rov qab mus nrog tus me nyuam hluas nkauj no nyob dua lawm thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus npawg hais tias, kwv tij, koj pab coj kuv rov qab mus ua si tom tus me nyuam hluas nkauj no dua tso. Ib me pliag koj mam rov qab tuaj tos kuv, zoo li kuv pheej xav nrog nws nyob lawm sub tiag. Ces kuv tus kwv tij no nws thiaj li xa kuv mus txog tom tus me nyuam hluas nkauj no lub tsev. Lub sij hawm uas kuv tus kwv tij no xa kuv mus txog tod ces tab tom ncaj uas kuv tus me nyuam hluas nkauj no mus da dej. Yog li ntawd kuv thiaj hais kuv tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, koj mus da dej es koj puas tau luag? Yog koj tsis tau luag no ces cia kuv mus saib koj da dej los yog kuv mam mus ua koj luag. Ces tus me nyuam hluas nkauj no kuj teb rau kuv hais tias, mus los tau, tab sis mas tsaus tsaus ntuj seb koj puas tau luag. Rau qhov tias lawv lub pas dej ces kuj nyob ze ze ntawm tsev thiab xwb, tab sis yog lawv tsis taws teeb rau es tsaus tsaus ntuj. Ces kuv thiaj li nrog tus me nyuam hluas nkauj no kuv mus zaum tos nws da dej tas ces wb thiaj li los tom nws lub tsev. Thaum nws da dej tag nws los txog tom no, tom nws lub tsev no, kuv kuj tau mus nrog nws nyob tham lus zoo li yim tham yim nkag siab, yim tham yim nyiam xwb. Ces kuv thiaj li tau nug ib lo hais tias, kuv twb nyiam nyiam koj lawm, ua li koj puas nyiam kuv? Tus me nyuam hluas nkauj no nws teb rau kuv hais tias, nyiam kawg mas, Koj yog ib tug tib neeg uas loj siab zoo nraug, kuv nyiam koj kawg, tab sis xyov nej cov Hmoob Meskas ko puas nyiam peb cov hluas nkauj Hmoob Nplog uas dab dab tuag li kuv no. Ces kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv los tav no kuv nyuam qhuav pom koj thiaj yog tus kuv nyiam tshaj xwb. Yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj uas nyob rau nej lub zos no kuv nyiam li koj li. Ces kuv nrog nws tham tham, twb lig lawm kuv thiaj hais rau nws hais tias lig lawm ces kuv mus tom chaw so tso, tag kis tav su los yog yav sawv ntxov ntawd yog koj tsis mus kawm ntawv no ces kuv yuav tuaj tos koj nrog kuv pais noj mov dua. Rau qhov kuv los tim nej no ces kuv noj mov ib leeg xwb zoo nkaus li noj mov tsis qab kiag li. Yog li ntawd tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj teb rau kuv hais tias tau kawg, tab sis tag kis yog wb mus no ces kuv xav coj kuv niam nrog kuv mus thiab. Kuv xav kom kuv niam tau pais nrog kuv noj tej yam zaub mov qab qab kawg nkaus li ntawd es ua li koj puas kam? Kuv thiaj li teb rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, kam kawg los mas, ua li cas thiaj tsis kam? Kav tsij coj koj niam nrog peb mus, kuv yeej tsis xav li cas li. Yog li hmo ntawd wb tham tag li no xwb ces kuv thiaj li rov qab los rau tom chaw so lawm. Lub sij hawm ntawd zoo nkaus li thaum kuv los ntawd mas ntev kawg nkaus li, rau qhov hais tias hmo no kuv tus kwv tij nws ho tsis khoom tuaj tos kuv lawm ces kuv thiaj li ntuj taw tos tus me nyuam hluas nkauj no los rau tom kuv qhov chaw so. Lub sij hawm uas kuv ntuj ko taw rov qab los no, kuv kuj nrog nws tham xov tooj ces kuv mam li los. Kuv los ib me pliag xwb kuj txog lawm thiab, ces kuv thiaj li los pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug. Kuv kuj sawv ntxov ntxov los npaj da dej thiab tu kuv tus kheej tag, ces kuv thiaj li hu rau kuv tus kwv tij hais tias kom nws npaj es nws tuaj tos kuv tso peb yuav mus noj tshais. Thiab tom qab kuv hu kuv tus kwv tij tag, kuv thiaj li hu rau kuv tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, ua li koj npaj puas tau tiav? Yog koj npaj tau no ces hais koj niam thiab es wb yuav tuaj tos neb peb mus noj tshais. Ces kuv tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj teb rau kuv hais tias kuj npaj tau lawm thiab. Yog li ntawd thaum kuv tus kwv tij tuaj txog ces kuv thiaj li nrog kuv tus kwv tij no wb mus tom kuv tus me nyuam hluas nkauj lawv lub tsev. Wb thiaj li mus tos kuv tus me nyuam hluas nkauj no thiab nws niam, peb thiaj li tau tuaj mus noj tshais. Lub sij hawm uas peb tuaj txog tom lub kiab khw los yog tom lawv lub hab muag zaub muag mov, kuv thiaj li hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, saib koj xav noj dab tsi ces koj xaj tau, thiab hais koj niam los yog hais niam es saib niam xav noj dab tsi no ces kom niam kav tsij xaiv. Yus xav noj yam twg ces yus kav tsij xaiv es yus xaiv tau los yus thiaj xav noj. Yog li ntawd peb thiaj li xaiv tau zaub tau mov kuj yog ob peb yam thiab, ces peb thiaj li noj mov. Thaum peb noj mov ntawd peb kuj ke noj ke tham. Tus hluas nkauj no nws niam kuj hais rau kuv hais tias, nws kuj nug kuv hais tias ua li kuv muaj tsawg xyoo thiab kuv hu li cas los yog kuv nyob qhov twg tuaj yog xeem dab tsi. Ces kuv thiaj li teb qhia rau tus me nyuam hluas nkauj no nws niam tag. Yog li ntawd kuv kuj hais ib lo ntxiv rau tus hluas nkauj no nws niam hais tias, ua cas nej txawj txawj yug me nyuam los yog yug yug tub yug ntxhais es nej yug tau nej tej tub ntxhais peb nyiam nyiam kawg nkaus li. Yog hais tias peb yuav yuav no nej puas yuav kam? Thaum no tus hluas nkauj no nws niam kuj teb rau kuv hais tias, kam mas kam kawg, ntshe nej tsis nyiam xwb. Nws kuj tsuas yog teb rau kuv li no thiab xwb, ces peb kuj noj mov ib pliag ntawd noj mov tsau, peb thiaj li yuav npaj rov qab los tsev. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li nug rau kuv tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, ua li koj puas xav yuav dab tsi rau koj niam? Thaum no kuv hais yau yau rau kuv tus me nyuam hluas nkauj lawm xwb. Yog thiab kuv nug nws ntxiv hais tias, yog koj yuav no ces mus wb coj niam pais tom tab laj mus yuav ib ob ce khaub ncaws rau niam. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj hais tias, kuv twb tsis tshuav nyiaj los yog kuv tsis muaj nyiaj lawm, es seb koj puas pab yuav rau xwb. Ces kuv thiaj hais tias, kuv mam li yuav los mas, tab sis seb koj puas coj koj niam wb mus, yog koj coj no ces coj niam peb pais. Ces kuv thiaj li coj tus hluas nkauj no thiab coj nws niam, peb mus txog tom tab laj, peb thiaj li mus yuav tau ob ce khaub ncaws rau nws niam tas ces peb mam li los tsev. Ho kuv tus kwv tij ces nws hais tias nws tsis yuav, nws laj laj nqa no ces peb thiaj tsis yuav lawm. Lub sij hawm uas peb xa nkawd los yuav luag txog tsev ntawd, kuv thiaj li muab tau ib qho nyiaj rau tus me nyuam hluas nkauj no nws niam, thiab kuv kuj muab tau ib qho nyiaj rau tus me nyuam hluas nkauj no, ces wb thiaj li rov qab los tsev lawm. Hmo ntawd yuav tsaus ntuj, kuv nyob ib chim kuv nkees nkees nyob, kuv thiaj li hu rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, ua li cas kuv nrog koj nyob tsis dhuav kiag li, nyob lub sij hawm twg los yeej xav nyob, sawv ntxov ntsib koj lawm los tsaus ntuj yeej tseem xav ntsib koj. Ua li ntawd koj puas kam tuaj nrog kuv nyob ib pliag? Kuv tuaj nyob tom nej ntau ntau lawm, kuv txaj txaj muag rau koj niam thiab koj txiv lawv es koj puas kam tuaj tom no? Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj teb rau kuv hais tias, kuv tuaj los tau kawg. Ces ib me pliag zoj ntawd nws thiaj li npaj thiab nws hu xov tooj rau kuv hais tias nws tab tom tuaj nrog kuv nyob lawm, kom kuv ua siab ntev nyob tos nws tab tom taug kev tuaj. Yog li ntawd hmo no tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj tuaj nrog kuv nyob. Wb kuj tau nyob thiab wb kuj zaum sib tham tso TV saib. Thaum nws nyuam qhuav tuaj txog nws kuj zaum deb deb kuv xwb, tab sis wb zaum tham tham ib pliag, ces kuv thiaj li txav los zaum ze ze nws, kuv thiaj li muab kuv tus me nyuam hluas nkauj no puag kiag. Zoo nkaus li muab nws puag kiag rau hauv yus lub xub ntiag mas sov tshaj plaws li. Tab sis lub sij hawm ntawd kuv tsuas yog puag thiab hnia nws xwb. Tom qab uas wb nyob tham tham tag ib pliag ces nws kuj hais rau kuv hais tias nws yuav rov qab los tsev. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias twb lig lawm, koj puas tau luag mus tsev? Yog koj tsis tau luag mus tsev ces kuv mam li xa koj mus. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias tau kawg, tab sis ho xav kom kuv xa thiab ces cia kuv xa nws los mus tsev. Kuv thiaj li xa tus me nyuam hluas nkauj no los mus txog rau ntawm lawv lub tsev ces kuv mam rov qab los tos kuv qhov chaw pw lawm. Wb pw ib hmos kaj ntug tag kis, hnub ntawd kuj yog hnub uas kuv tus me nyuam hluas nkauj no rov qab mus kawm ntawv dua lawm thiab. Ces hnub ntawd nws mus kawm ntawv nws kuj hu qhia rau kuv hais tias, hnub no kuv rov qab mus kawm ntawv lawm, es koj kav nyob tsev twj ywm ib chim kuv mam los saib koj. Yog li ntawd kuv thiaj li nyob tos ib tav su los yog hais tias nyob tos ib tag kis uas twb yog tav su lawm. Kuv thiaj li hu xov tooj rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, ua li koj puas tau lawj ntawv? Yog hais tias koj lawj ntawv lawm no ces koj los nram kuv qhov chaw so no es wb pem noj mov. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj teb rau kuv hais tias, kuj yuav lawj lawm thiab, kom kuv nyob tos ib me pliag nws mam li los. Ces ib pliag zoj ntawd xwb nws kuj los txog. Nws thiaj hu rau kuv hais tias kuv los txog lawm, es koj qhib qhov rooj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv thiaj li qhib qhov rooj. Ces kuv thiaj li hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, sov sov koj kawg nkaus li, los hauv tsev no es ib pliag kom txias txias txhob sab sab koj wb mam li mus. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj los nrog kuv nyob. Nws nyob ib pliag zoj ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom wb pais noj mov. Yog li ntawd wb thiaj li tawm mus noj mov. Tom qab uas wb pais noj mov tag wb ho los yuav tau ob cev khaub ncaws rau tus me nyuam hluas nkauj no ntxiv dua thiab. Ces wb thiaj rov qab los rau tom kuv qhov chaw so. Kuv hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias sov sov li tsw tsw qaub lawm ces kom nws nyob tos kuv mus da dej tso. Ces nws thiaj li nyob hauv kuv wb hoob no tos kuv mus da dej los txog. Ces kuv ho hais rau nws hais tias sov sov li ces koj pais da dej thiab koj mus da dej kom huv huv es koj ho los hloov ob cev khaub ncaws no seb koj nyiam hnav cev twg ua ntej. Koj los hnav rau kuv saib seb yuav tau zoo nkauj npaum li cas. Yog li ntawd nws thiaj li mus da dej lawm. Ces kuv thiaj li los zaum saum txaj tos nws. Kuv yeej tsis hnav khaub ncaws li, kuv tsuas yog kauv txoj phuam xwb. Kuv zaum zaum tos nws ib me pliag nws mus da dej los txog. Ces lub sij hawm ntawd kuv muab nws ob cev khaub ncaws coj los tuav saum kuv qhov chaw nyob lawm. Nws hais rau kuv hais tias cev khaub ncaws nyob qhov twg lawm ne, cas tsis pom lawm. Kuv thiaj li muab cev mus rau nws hais tias nyob ntawm no. Yog li ntawd kuv cev cev khaub ncaws mus rau nws ces nws cev txhais tes ncav los txais no, kuv cia li nthos nkaus nws sab tes rub kiag vau hlo los saum txaj. Ces nws qw ib suab hais tias, Koj ua dab tsi li no na? Kuv thiaj teb nws hais tias, Los kuv puag koj ib zaug seb lub sij hawm no nws yuav zoo npaum li cas. Yog li ntawd kuv muab nws rub kiag vau hlo los nias kiag tau hauv qab. Nws ntsia ntsia kuv tag nws tias, Koj ua dab tsi li no thiab? Kuv hais tias, Kuv tsis tau ua li cas, kuv tsuas yog sim seb koj puas ntshai kuv xwb, thiab seb koj puas hlub kuv tiag. Yog li tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj tshee tshee thiab, zoo nkaus li nws kuj ntshai ntshai kuv kawg nkaus li. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Koj ntshai ntshai kuv los? Kuv yeej tsis tom koj noj li los mas tus me hlub es. Kuv hais li no rau nws tag xwb ces kuv cia li muab nws hnia kiag. Lub sij hawm kuv hnia nws ntawd nws kuj tsis hais li cas thiab, nws hais tias, Tsum tsam ib pliag ces muaj teeb meem. Kuv hais rau nws hais tias, Tam sim no tsum tsis tau lawm, teeb meem tuaj lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tus me nyuam hluas nkauj no hnia thiab muab nws xuas. Zoo li thaum no kuv yeej ua tsis tau li cas lawm, zoo nkaus li kuv ua tsis tau lawm. Ces kuv thiaj li muab tus me nyuam hluas nkauj no hnia thiab muab xuas, muab kov ub kov no, zoo ib yam li kuv yuav kov li cas los kuv yeej xav kov tag li lawm. Lub sij hawm no nws los tsis hnav khaub ncaws, kuv los tsis hnav khaub ncaws li. Ces kuv thiaj li muab nws txoj phuam rub hle tag, ho kuv muab kuv txoj phuam hle pov tseg lawm thiab. Yog li ntawd, tshuav wb ob leeg liab qab lawm xwb thiab wb tseem nyob rau saum txaj thiab. Thaum xub kuv yeej xav hais tias cia kuv muab nws rub los puag thiab hnia xwb no, tab sis mas thaum zoo li no lawm ces kuv cia li xav dhau qhov no lawm thiab. Kuv thiaj li muab nws hnia thiab zuaj kov txhua yam. Kuv xuas kiag rau nws lub mis tag nrho xwb ces kuv lub siab yeej xav kiag hais tias yuav tsum ua xwb xwb li. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv thiaj li muab nws xuas tag nrho txhua yam thiab muab nws hnia kov tag nrho txhua qhov xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias, Koj yeej yuav ua kom tau xwb los? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Es koj tsis hlub kuv los tam sim no kuv twb zoo li no lawm. Ces tus me nyuam hluas nkauj no hais rau kuv ntxiv hais tias, Yog koj yuav ua no ua li koj puas tau looj hnab mas? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Kuv looj lawm los mas, kuv yeej npaj cia tas lawm os. Kuv txawm dag nws li no. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj li kam. Yog li thaum kuv paub hais tias nws kam lawm, ces kuv thiaj li maj mam ua ib tog zuj zus tuaj los yog hais tias siv kom tag kuv li txuj ci. Kuv thiaj li maj mam muab nws hnia pem taub hau mus ti nkaus nram pawj los yog kiag nram nws qhov chaw ua neej. Kuv cia li thiab muab yaim los yog muab ntxais. Yog li ntawd thaum no tus me nyuam hluas nkauj no ces nws tsuas yog qw ib suab ib suab lawm xwb. Lub sij hawm uas nws qw qw no los kuv twb tsis tau ua. Kuv hnia thiab ntxais nws nkaus xwb. Ces ib pliag zoj no kuv thiaj li ua. Lub sij hawm uas kuv twb ua ib pliag lawm kuv thiaj li qhia rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, Kuv lam dag koj xwb, kuv twb tsis tau looj hnab. Yog li ntawd nws thiaj teb rau kuv hais tias, Tus hlub, zoo tag npaum li no lawm ces txawm muaj mob tuag lawm los kav liam. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias, Yeej tsis muaj qhov koj li os. Tus neeg kuv hlub kuv yeej tsis lam ua li cas rau nws yog hais tias dhau ntawm txoj kev sib hlub. Yog li ntawd lub sij hawm uas wb sib hlub ntawd, kuv mloog tau hais tias zoo tiag tiag li. Tus me nyuam hluas nkauj no nws yeej yog thawj thawj tug uas tau kuv yog thawj thawj tug txiv neej ntawm nws. Kuv ua mas ceev li ceev thiab zoo li zoo xwb. Yog li tom qab uas wb sib deev tas los yog wb sib hlub tag, zoo li wb tus twg los tus kuj sab sab kawg nkaus li, ces kuv thiaj li rov qab muab nws puag wb pw. Wb kuj pw thiab wb sib sib tham, wb pw sib khawm xwb wb kuj sib sib tham. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv yeej hlub nws tiag tiag, kuv thiaj ua li no rau nws. Nws hais rau kuv hais tias kuv ua li no rau nws ua li kuv puas yuav nws thiab, los yog kuv puas yuav hlub nws tiag ua cas ho ua li no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog kuv tsis hlub nws kuv yeej tsis ua li no. Ib tug tib neeg yog kuv tsis hlub kuv yeej tsis xav muab kuv txoj kev hlub rau los yog kuv yeej tsis xav noj nws pw. Ces wb kuj tham tham ib me chim los yog ib me pliag ntawd zoo li wb kuj tsis sab lawm, wb thiaj li sawv los da dej dua. Tom qab uas wb da dej tag ntawd ces tus me nyuam hluas nkauj no thiaj li los hnav nws cev khaub ncaws tshiab uas yog wb nyuam qhuav yuav rau nws ntawd tag. Thaum uas nws hnav cev khaub ncaws tshiab no tas, kuv ntsia nws mas haj yam zoo nkauj tuaj, ua rau kuv lub siab mas dai rhuav ntawm tus me nyuam hluas nkauj no xwb, yeej tsis xav nrug mus qhov twg kiag li. Tab sis wb twb los nyob ntev ntev lawm, ces kuv thiaj li xa tus me nyuam hluas nkauj no mus tsev. Yog li ntawd, txij zaum ntawd los ces kuv yuav hu tus me nyuam hluas nkauj no thaum twg los yeej tau, rau qhov hais ncaj qha hais tias zoo ib yam li pluas zaub thiab pluas mov uas nws yeej tau noj los yog yus yeej tau noj dua lawm. Ces yus rov qab noj dua los yeej tsis nyuaj thiab nws yeej noj yooj yim dua yav tag los. Ces dhau ntawd los kuv twb tsis mus tom hluas nkauj lawm thiab, rau qhov hais tias mus txog tod los yus thiab nws nyob tham lus xwb tsis tau sib hlub. Ces kuv thiaj li hu rau tus hluas nkauj no hais tias, koj tuaj tom kuv qhov chaw nyob no es wb ob leeg nyob thiaj li yuav lom zem, rau qhov nyob tom nej ko ces neeg coob coob li tsis zoo li lub siab xav. Yog li ntawd, lub sij hawm twg yog kuv khoom thiab nws khoom, kuv ces kuv yeej khoom tas li xwb, tab sis yog nws khoom ces kuv thiaj hu rau nws hais tias kom nws tuaj nrog kuv nyob. Yog li ntawd, tus me nyuam hluas nkauj no nws khoom thaum twg ces nws yeej tuaj nrog kuv nyob. Thaum nws tuaj nrog kuv nyob lawm ces wb yeej muaj txoj kev sib hlub xwb. Thawj zaug ntawd mas yog kuv yuam nws es zoo nkaus li txawm zoo npaum li cas los yuav nkaus yus tsis tau ua txhua yam. Tab sis thib no yog thib uas nws yeem tshaj plaws. Nws tuaj nrog kuv nyob ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, zaum tas los koj tsis ntshai kuv es zoo nkaus li tsis tshua muaj dab tsi zoo, tab sis zaum no koj tsis txhob ntshai kuv nawb. Yog li ntawd kuv thiaj li coj tus me nyuam hluas nkauj no wb mus da dej. Wb kuj mus da dej ua ke, ces kuv thiaj li muab nws txhuam xab npum ib ce du lug, thiab kuv kuj kom nws txhuam kuv ib ce thiab. Wb da dej ces wb da zoo li da rau cov me nyuam yaus me me aiv xwb. Thaum lub sij hawm uas wb txhuam los yog wb da dej ib ce huv huv tag nrho lawm, kuv thiaj li coj tus me nyuam hluas nkauj no coj los pw kiag rau saum txaj. Kuv thiaj li maj mam hnia thiab nws, nws tej me ntsej muag los yog tej me qab pob ntseg, thiab kuj tau los ntxais nws lub me txiv mis, nws ob lub mis mas nruj nruj zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Lub me txiv mis mas liab ploog xwb. Tsis tag li ntawd, kuv kuj tseem nqis los rau nram pawj los yog los hnia rau nram nws lub pawj. Maj mam hnia thiab cev tes lij los yog ntxais ib qho zuj zus. Thaum lub sij hawm no kuv ntsia mas kua ntws lug xwb, tus me nyuam hluas nkauj no zoo nkaus li nws xav tshaj plaws li lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nws ntxiv tias, ua li koj puas tau npaj txhij? Tab sis nws yeej tsis teb kuv li lawm. Ces kuv mloog tau hais tias nws yuav tsum npaj txhij lawm. Kuv ke ntxais thiab ke lij, yog li kuv thiaj li muab nws ua kiag. Lub sij hawm no nws los kuj yeem, kuv los kuj yeem tag nrho, wb ob leeg yeej yeem yeem lawm wb thiaj li ua. Thaum kuv ua no mas nws thiaj zoo tiag tiag li, rau qhov hais tias zoo nkaus li txoj kev sib hlub los yog txoj kev sib deev zaum no ob leeg yeej txaus siab lawm, ob leeg yeej npaj txhij lawm. Zoo nkaus li nws los yeej muaj siab, hos kuv los yeej muaj siab, ces wb ob leeg lub siab los sib ti ua ke. Yog li ntawd wb txoj kev hlub zaum no thiaj li zoo tiag tiag li. Wb sib hlub tag ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv nug dab tsi koj puas kam qhia? Nws thiaj teb rau kuv hais tias, kam kawg los mas, saib koj xav paub dab tsi. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias, koj thawj thawj tug txiv neej uas tau nrog koj pw nws yog leej twg? Ces nws hais rau kuv hais tias, es yog kuv hais tias yog koj xwb no ua li koj puas ntseeg kuv? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, yog koj hais tiag ces kuv ntseeg xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias, thawj tug txiv neej nyob rau hauv kuv lub neej nws yog koj, uas nws yog thawj zaug ces twb yog zaum hnub i es koj yuav kuv ntawd. Tab sis txawm li ntawd los kuv zoo siab tshaj plaws, koj yog ib tug txiv neej uas txawj hlub tshaj. Kuv tsis paub hais tias ua li lwm tus txiv neej nws puas zoo li koj, tab sis kuv paub koj yog thawj tug uas koj yog tus txawj hlub tshaj plaws li. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, qhov no nws nyuam qhuav yog qhov pib xwb. Yog koj yeem li kuv yeem, wb tseem yuav pib txoj kev sib hlub mus loj dua no. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, es tseem tshuav ntau tshaj no los? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, qhov no nws yog kuv hlub koj xwb, tshuav koj twb tsis tau hlub kuv. Tseem tshuav ntau dua no, yog hais tias koj yeem li kuv yeem, kuv mam li qhia rau koj ntxiv. Ces wb tham tham li no tag, wb thiaj li npaj ces kuv thiaj li xa tus me nyuam hluas nkauj no rov qab los tom chaw nyob lawm. Lub sij hawm ntawd zoo nkaus li tus me nyuam hluas nkauj no los nws yeej nco kuv thiab nws yeej tseg tsis tau kuv kiag li. Kuv los yeej tseg tsis tau nws li lawm thiab, ces wb yeej nrhiav sij hawm los sib cuag ntau xwb. Yog li ntawd nws kuj tuaj nrog kuv nyob ob peb zaug los yog nyob nrog kuv ob peb hnub, ces kuv kuj mus tom lawv, kuv kuj mus saib nws nrog nws nyob ib tsam, kom nws niam lawv pom hais tias kuv kuj tseem mus tom nws thiab. Tsam ib chim ces lawv ho yuav paub hais tias nws tuaj nrog kuv nyob los yog nws tuaj nrog kuv pw tas li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv kuj mus saib nws, wb kuj mus nyob sib tham, ces kuv thiaj li mus hais rau nws niam hais tias, es yog kuv yuav yuav tiag tiag no ua li koj puas kam, koj puas kam koj tus ntxhais rau kuv? Ces nws niam hais rau kuv hais tias, qhov kam mas yeej kam, tab sis kuv tus me ntxhais tseem me me li, nws hnub nyoog tseem yau yau. Yog hais tias koj hlub kuv tus me ntxhais tiag no ces ua siab ntev tos li ob lub xyoo kom nws loj zog tso. Rau qhov hais tias nws hnub nyoog me me li no, ces txawm koj yuav los koj yeej yuav nrog kuv nyob xwb, koj yeej tos tsis tau lawv mus, ces cia nws nyob nws ib ob xyoos kom nws loj thiab nws hnub nyoog tau 18 xyoo tso. Yog li kuv thiaj li teb rau nws niam hais tias, ua li los tau kawg, tab sis yog li ntawd no koj nyob koj pab saib tus, koj tus me ntxhais no rau kuv. Kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub nws tiag tiag. Yog nej cov laus kam ces yuav zog no los kuv yeej yuav yuav nws li. Ces kuv nrog nws niam tham tham li no tag xwb ces kuv thiaj li rov qab los tom chaw nyob lawm. Hnub ntawd kuv kuj rov qab hu rau tus me nyuam hluas nkauj no dua hais tias, lig lig lawm ces kuv mus pw, ho koj kav tsij pw tso, tag kis koj khoom no ces koj tuaj nrog kuv nyob dua. Rau qhov kuv laj laj nyob li ces kuv nco nco koj, kuv laj laj nyob li, ces ib tsam koj tuaj nrog kuv nyob dua. Yog li ntawd nws thiaj teb rau kuv hais tias, tau kawg, kuv nco koj tshaj li thiab kuv tsis xav nrog koj li lawm, ces cia tag kis kuv lawj ntawv tso kuv mam los saib koj. Yog li ntawd hnub ntawd, hmo ntawd kuj pw ib hmos ces tag kis nws kuj mus kawm ntawv. Kuv tus me nyuam hluas nkauj no nws mus kawm ntawv ces nws lawj kiag ntawv xwb nws yeej los nrog kuv nyob lawm. Nws los nrog kuv nyob ces zaum no kuv ho qhia rau nws hais tias, yav tag los kuv hlub koj tab sis zaum no koj yuav tsum tau hlub kuv thiab. Yog li ntawd wb kuj rov qab mus da dej dua. Thaum wb da dej tag wb thiaj rov qab los sib hlub. Kuv tus hluas nkauj no ces kuv yeej ua txhua yam li qub los yog hais tias ua li qub tab sis ua txawv zog xwb. Thiab kuv kuj hais ib qho ntxiv rau nws hais tias ua li nws puas hlub kuv, ces kuv cia li muab nws txhais tes coj los tuav kiag kuv qhov khoom. Kuv kom nws tuav thiab kom nws plhws los yog hais tias kom nws xuas. Nws hais rau kuv hais tias ua cas koj qhov khoom yuav loj ua luaj? Kuv thiaj teb rau nws hais tias yog kuv qhov khoom tsis loj ces yeej tsis zoo thiab koj yeej tsis hlub kuv li. Nws txawm luag luag nws hais rau kuv hais tias ua cas koj yuav hais dag ua luaj li? Kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv hais tiag tiag, zeg no koj tseem yau tej zaum koj yuav xav hais tias kuv hais dag, tab sis yog hais tias koj loj lawm thiab yog koj tseem pom dua qhov loj dua no ntshe koj twb tsis hlub kuv. Ces wb tham tham li no thiab kuv thiaj li ua txhua yam los yog ua li kuv tau ua rau nws dhau los. Ib pliag zoj xwb ces nws cia li los npuav kiag kuv qhov khoom. Wb kuj tau sib hlub yam txaus siab hlo. Kuv tus me nyuam hluas nkauj no nws yog ib tug me nyuam hluas nkauj uas kuv tsis paub hais tias ua cas nws txawm sim txawj txawj hlub kuv lawm thiab. Tej zaum kuj yog hais tias nws mus kawm nyob rau hauv TV los kuv tsis paub. Tab sis tom qab uas wb sib hlub tag, kuv thiaj nug rau nws hais tias ua li cas koj ho txawj txawj hlub kuv lawm thiab? Ces nws thiaj teb rau kuv hais tias es txhua yam koj twb yog tus qhia, koj ua li cas rau kuv zoo npaum li cas, kuv yeej xav ua li ntawd rau koj kom zoo npaum li ntawd thiab. Koj xav kom kuv nco koj npaum li cas los kuv yeej xav kom koj nco kuv npaum li ntawd. Ces koj txawj ua li cas rau kuv, kuv thiaj li yuav ua li ntawd rau koj. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias koj mas yog ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws, koj ua rau kuv nco thiab kuv tseg tsis tau koj li lawm. Zaum no mas koj yuav tsum tau tuaj nrog kuv nyob tas li txhua txhua hmo los yog hais tias txhua txhua zaum thaum koj khoom nawb. Ces kuv tus me nyuam hluas nkauj no hais tias, kuv yeej yuav tuaj rau qhov kuv ntshai tsam koj muaj lwm tus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws los kuj zoo nkaus li nws kuj khib khib kuv lawm. Kuv los yeej tsis xav kom nws tham lwm tus, nws los yeej tsis xav kom kuv tham lwm tus. Ces nws khoom thaum twg los nws yeej tuaj nrog kuv nyob. Yog li ntawd thaum uas wb twb sib sib hlub li no lawm los nws niam lawv yeej tsis pub wb sib yuav li. Nws niam lawv pheej yuav kom kuv tos ob xyoos ntxiv. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv xav yuav koj tab sis koj niam lawv tsis tau pub wb sib yuav. Koj niam lawv yuav kom kuv tos ob xyoos ntxiv no ces yog koj ntseeg kuv, koj txhob tham hluas nraug, koj ua ib tug hluas nkauj txim txiaj nyob tos kuv. Kuv hais rau koj hais tias tshuav ib ob hnub no lawm xwb kuv yuav rov qab lawm. Yog kuv mus lawm los kuv yeej tseem hlub koj li qub. Txawm hais tias kuv nyob nrug deb koj los txoj kev hlub thiab lub siab hlub koj ib leeg xwb. Koj nyob koj txhob tham Hmoob, koj yuav tsum ua ib tug neeg txim txiaj nyob tos kuv. Kuv mus kom tsis ntev raws ob lub xyoos li koj niam hais xwb ces kuv yuav rov qab los yuav koj. Yog li ntawd wb kuj tham tham li no tag ces kuv tus me nyuam hluas nkauj no lub sij hawm no nws yeej hais rau kuv hais tias nws los yeej hlub kuv ib leeg xwb. Yog li kuv thiaj li coj nws mus rau tom lawv lub tsev thiab kuv mus hais rau nws niam hais tias, niam, yog hais tias koj tsis tau pub koj tus ntxhais yuav kuv no los thov koj saib nws rau kuv thiab kom nws ua ib tug neeg txim txiaj txhob tham Hmoob. Kuv yuav mus li koj hais xwb, kuv yuav rov qab los yuav koj tus ntxhais. Thiab kuv kuj qhia rau tus hluas nkauj no nws niam hais tias tej zaum ib ob hnub no kuv yuav rov qab lawm, es ua li yog li nws niam puas kam coj nws tus ntxhais thiab nkawd tuaj mus xa kuv. Ces tus hluas nkauj no nws niam kuj kam thiab. Yog li ntawd kuv nrog nws niam tham tham tag ces kuv thiaj li rov qab los tau chaw nyob lawm. Hmo ntawd kuv los pw ib hmos zoo nkaus li hmo kuj ntev kawg nkaus li. Tom qab uas kuv pw ib hmos kaj ntug ces kuv thiaj li hu rau kuv tus kwv tij no hais tias, ib me pliag es koj tuaj tos kuv. Koj npaj tso, ib me pliag no kuv npaj tau es kuv hu koj rau koj tuaj tos kuv es wb yuav mus lawm. Hnub no yog kuv hnub rov qab lawm. Ces kuv hu nws tag kuv thiaj li hu rau kuv tus me nyuam hluas nkauj hais tias, koj puas khoom no ces koj tuaj pab kuv npaj kuv cov khoom, rau qhov khoom ntau ntau kuv tsis paub yuav ntim hnab li cas. Es koj tuaj nrog kuv npaj kuv cov khoom tso, wb mam rov qab mus tos koj niam es peb mam li pais. Yog li ntawd nws thiaj li tuaj, thaum nws tuaj txog ces nws thiaj li tuaj nrog kuv tu khoom. Kuv tu khoom tag kuv kuj hais rau nws hais tias sim neej no kuv nco koj ua luaj, es cia kuv hlub koj ib zaug tso kuv yuav mus lawm. Ces nws thiaj li los muab kuv puag kiag los yog nws thiaj li los qawm kiag kuv lub caj dab thiab nws thiaj los hnia kiag kuv. Nws hais rau kuv hais tias kuv xav nrog koj sib hlub li no tas li. Kuv tsis xav kom koj ncaim kuv mus li. Koj yog tus txiv neej uas qhia kom kuv paub sib hlub, thiab qhia kom kuv paub txoj kev hlub ua rau kuv cia li tseg tsis tau koj lawm. Kuv yeej xav muaj txoj kev sib hlub nrog koj txhua txhua hmo. Sim neej no kuv nco koj tag npaum li no, kuv yuav ua li cas nrug koj los yuav ua cas nyob tos txog hnub koj rov qab los. Ces nws kuj los khawm kiag kuv thiab nws kuj hnia kiag kuv, ces kuv thiaj li nrog nws pw los yog wb thiaj rov qab sib hlub dua. Kuv hlub nws zaum no, kuv xav hais tias kuv yuav ua kom tag nrho kuv lub zog, rau qhov hais tias kuv mus zaum no ntshe yuav yog ntev kuv mam li tau rov qab los. Ces wb kuj rov qab muaj txoj kev sib hlub. Zaum no kuv thiaj li siv tag nrho kuv lub zog, los nws yeej hais tias zoo li zoo xwb tsis mob los yog hais tias zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd wb kuj sib hlub zaum no yog zaum kawg. Zaum no kuv hlub nws zoo siab tshaj plaws. Kuv twb tsis yog hais tias kuv ua rau nws xwb, nws cia li nce kiag sab saud ua rau kuv lawm thiab. Thaum lub sij hawm no nws los yeej txawj ua, kuv los yeej txawj ua. Zoo ib yam li qhia lwm yam qhia nyuaj nyuaj, tab sis ua cas peb ua tib neeg nyob yus sib qhia txoj kev sib hlub no mas qhia yooj yim tshaj plaws. Yog thaum hais tias nws yeej hlub yus lawm, ces nws yeej txawj ua li qhov yus ua thiab. Yog li ntawd wb thiaj li sib hlub tag, ces ib pliag ntawd wb kuj npaj khoom tau, kuv thiaj li hu rau kuv tus kwv tij no dua hais tias, kuv twb npaj tau khoom lawm es kom koj tuaj tos kuv. Yog li ntawd ib pliag zoj ntawd xwb kuv tus kwv tij no nws thiaj li tuaj txog. Ces nws thiaj li tuaj tos kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb no wb thiaj nqa wb ib co khoom. Kuv kuj hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias khoom ntau ntau li ces cov khaub ncaws no muab cia rau ntawm koj, lwm hnub kuv los kuv thiaj li yuav rov qab tau hnav dua. Ces kuv cov khoom siv los yog kuv cov khaub ncaws tej ntawd ces kuv yeej muab tso cia tag nrho rau ntawm kuv tus hluas nkauj no. Kuv tsuas yog muab tau ob ce uas tshiab zog rau kuv tus kwv tij hais tias seb nws puas nqa pes hnav ua teb. Ces nws thiaj hais tias nqa los nqa. Kuv thiaj muab tau ob ce rau nws, ho dua li cov ces kuv yeej muab tso rau ntawm kuv tus me nyuam hluas nkauj no tag lawm. Yog li ntawd thaum uas kuv muab cov khoom tso rau ntawm tus hluas nkauj no lub tsev tas ces peb thiaj li los mus rau nram chaw tos nkoj los yog mus rau nram nroog uas yuav nce nkoj los rau tim Amelikas no. Thaum lub sij hawm uas peb tuaj txog nram chaw nce nkoj, ces kuv thiaj li hais rau tus me nyuam hluas nkauj no nws niam hais tias, Niam, kuv los pom nej ib zaug kuv muab tsis tau dab tsi rau koj es muab tau ob peb kis nyiaj no rau koj coj pes yuav zaub noj xwb. Ho hais txog ntawm koj tus ntxhais ces yog koj kam ces kuv yeej yuav lawm, tab sis yog koj tsis tau kam xwb ces koj nyob thov koj pab saib nws rau kuv. Thiab kuv kuj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kom nws nyob nws txhob tham Hmoob, kom nws ua ib tug neeg tsim txiaj nyob tos kuv, kuv mus tsis ntev xwb kuv rov qab los lawm. Ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj tham tham li no tag, kuv kuj los nrog kuv tus kwv tij tham hais tias yog kuv tus kwv tij khoom no los kom nws pab tuaj mus saib kuv tus hluas nkauj lawm thiab. Rau qhov tias tus hluas nkauj no ces txawm hu hluas nkauj no los kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav yuav, tsuas yog niam tais tsis tau kam xwb ces kom nws nyob los nws pab saib thiab. Yog li thaum lub sij hawm uas peb tham li no tag ces nws kuj txog kuv lub sij hawm nce nkoj lawm, kuv thiaj li los lawm. Kuv hais rau kuv tus me nyuam hluas nkauj hais tias kuv los txog kuv mam hu rov qab rau nws, ces kuv thiaj li los lawm. Ho kuv tus kwv tij lawv thiab kuv tus hluas nkauj thiab nws niam lawv thiaj li rov qab mus tsev. Ces kuv los tau ob hnub xwb kuv kuj rov qab los txog rau sab Amelikas no. Kuv thiaj li hu xov tooj mus hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv los txog tsev lawm, es kom kuv tus hluas nkauj nyob nws ua siab ncaj los yog ua siab zoo nyob tos kuv. Ces lub sij hawm kuv los txog tsev ntawd kuv kuj nco kuv tus hluas nkauj kawg li thiab. Kuv niaj hnub hu xov tooj los nrog nws tham, zoo nkaus li wb yeej tham tsis paub dhuav li. Kuv kuj niaj hnub mus ua hauj lwm, hnub twg kuv khoom los yog lub sij hawm kuv khoom ces kuv yeej hu los nrog nws tham tas li. Ces lub sij hawm ntawd kuv ncaim kuv tus hluas nkauj no los tau peb lub hlis los wb kuj tseem sib sib hlub thiab wb kuj tseem tham xov tooj zoo li qub. Ces wb kuj sib nrug los ntxiv tau tsib lub hlis. Ces muaj ib zaug kuv hu los tsis ntsib kuv tus hluas nkauj lawm, ntsib rau kuv tus hluas nkauj no nws niam. Ces kuv thiaj nug hais tias ua li kuv tus hluas nkauj mus dab tsi lawm? Ces nws niam thiaj teb rau kuv hais tias kuv tus hluas nkauj tsis nyob lawm, ntshe yog mus tab laj lawm xwb no thiab xwb. Ces kuv kuj nrog nws niam tham tham txog kev noj qab nyob zoo ib me pliag xwb ces kuv kuj kaw xov tooj lawm thiab. Txawm li ntawd los kuv tus hluas nkauj yeej tsis hu rov qab tuaj rau kuv lawm. Ces hnub tom qab kuv kuj rov qab hu los ntsib nws, kuv kuj thiaj li tau nrog nws tham tham dua. Ces lub sij hawm ntawd nws thiab yus los yeej tseem sib sib hlub li qub, kuv mloog tau li ntawd tab sis kuv tsis paub ntawm kuv tus hluas nkauj lawm. Kuv tus hluas nkauj thaum uas kuv ncaim nws los ntawd nws xav tau dab tsi los kuv yeej muab tau nws tag nrho. Txawm kuv muab tsis tau rau nws los kuv yeej muab nyiaj los rau nws mus yuav kom tau yam nws ntshaw. Txoj kev hlub nws kuv yeej tseem hlub nws li qub. Ces kuv tus hluas nkauj uas kuv ncaim nws ntev ntev lawm, ntshe nws xav muaj txoj kev sib hlub zoo ib yam li qhov kuv qhia rau nws. Ces nyob nyob nws ntsib tau ib tug Hmoob. Nws txawm mus tham lawm ib tug Hmoob uas nws nyiam nyiam thiab. Rau qhov kuv nyob deb deb lawm ces nws yeej tsis tau nrog kuv nyob lawm, ces muaj muaj hluas nraug tuaj tham nws thiab ces txawm muaj ib tug nws nyiam nyiam. Yog li nws kuj mus tham tham tus Hmoob ntawd thiab, tab sis txawm li ntawd los kuv yeej tsis paub li. Ces nyob nyob tom qab no wb kuj hu hu xov tooj sib tham thiab, tab sis muaj ib zaug ces kuv hu los tsis ntsib nws lawm. Yog li ntawd hnub tom qab kuv rov qab hu los no los hu tsis tau. Tau peb hnub kuv hu tsis tau rau kuv tus hluas nkauj no li. Yog li ntawd kuv thiaj li hu rau kuv tus kwv tij kom nws pais saib kuv tus hluas nkauj no tom tsev seb puas nyob los yog lawv puas muaj dab tsi ua cas kuv hu tsis tau. Ces kuv tus kwv tij no thiaj mus saib no ua cas tus hluas nkauj twb tsis nyob lawm, ntsib tus hluas nkauj niam xwb. Ces kuv tus kwv tij thiaj li muab lub xov tooj rau kuv nrog kuv tus hluas nkauj no nws niam tham. Ces kuv thiaj li nug hais tias ua li cas tau ob peb hnub no kuv hu tsis laib kuv tus hluas nkauj lawm es yog nws mus dab tsi lawm. Nws niam thiaj li mam qhia rau kuv hais tias, me tub, yav tag los es yog tim kuv, kuv tsis pub neb sib yuav, es zaum no kuv tus ntxhais nws tsis txim txiaj nws khiav lawm. Nws khiav pes yuav Hmoob lawm es nws twb tsis nrog kuv nyob lawm os. Ces kuv mob siab kawg nkaus li, kuv thiaj hais rau nws niam hais tias, es niam, kuv twb kom koj pab saib nws rau kuv no ua cas koj ho tsis saib? Nws niam thiaj qhia rau kuv hais tias, kuv yeej saib kawg tab sis kuv tus me ntxhais ces nws loj lawm, nws yeej tsis nrog kuv nyob tau txhua txhua lub sij hawm. Yog li ntawd kuv thiaj tsis paub hais tias nws twb paub nws tus Hmoob no thaum twg. Yog li ntawd ces kuv thov txim koj thiab os me tub, es yog hais tias koj ho nyiam raug cov yau tus twg no los koj los kuv mam muab rau koj. Lub sij hawm ntawd kuv chim siab kawg nkaus li, ces kuv quaj quaj rau nws niam tag ces kuv thiaj li tua xov tooj lawm. Yog li ntawd kuv xav hais tias ua cas kuv tus hluas nkauj no txoj kev sib hlub los yog txhua yam kuv twb yog tus qhia nws xwb nws thiaj li txawj, tab sis thaum kawg no ua cas nws tseem muab kuv tso lawm thiab. Tsim nyog kuv twb yuav yog tus tso nws, tab sis kuv twb hlub nws kuv twb tsis tso nws. Ua li cas nws ho tsis hlub kuv nws ho tso kuv? Ces kuv mob mob siab kawg nkaus li, kuv kuj los nyob tau ob peb hnub kuv xav li cas los kuv yeej tsis zoo siab kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj xav lawm hais tias wb sib hlub tag npaum li no, kuv twb tsis tau kuv tus hluas nkauj no lawm, ces cia kuv coj los piav ua ib txoj kev paub los yog ib txoj kev kawm thiab ua txoj kev lom zem lawm xwb, es muab piav kom tag rau saum huab saum cua no. Thiab kuv xav hais tias yog kuv muab piav li no tag lawm, tej zaum nws kuj yuav daws tau kuv txoj kev hlub, txoj kev nco los yog txoj kev tshuav kuv tus hluas nkauj no. Yog li ntawd thaum kuv xav tau li no lawm, ces kuv thiaj li muab sau kiag coj los ua ib zaj neej neeg lawm xwb. Thiab kuv xav hais tias yog kuv muab piav li no rau peb mloog tag, tej zaum kuv yuav tsis nco kuv tus hluas nkauj lawm. Thiab kuv yuav faj ib qho lus ntxiv rau kuv tus hluas nkauj kom koj paub hais tias yog koj pais nrog luag nyob es saib luag puas txawj hlub koj li qhov kuv hlub koj. Kuv xav hais tias tej zaum nws yuav txawj hlub koj dua kuv es koj thiaj tso kuv. Tab sis yog koj ho yog tus nrog nws nyob es koj ho paub hais tias nws yam khoom thiab kuv yam khoom zoo li cas, tej zaum koj yuav paub zoo. Thiab koj yuav paub hais tias thaum koj hnov kuv zaj neej neeg lawm koj yeej paub hais tias kuv yog leej twg thiab koj yog leej twg. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom koj thiab koj tus txij nkawm neb sib sib hlub xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm. Yog li ntawd zaj neej neeg no tus tij laug no thiaj muab sau los hais xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Txawm hais tias muaj qee qhov kuv hais tau tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Rau qhov hais tias kuv yog tus piav zaj dab neeg xwb los yog kuv yog tus piav zaj neej neeg no xwb, kuv tsis yog tus uas muaj txoj kev hlub los yog muaj zaj dab neeg zoo li no. Ces muaj ntau ntau yam los yog ntau ntau qhov kuv yuav hais tsis tau thiab ua tsis tau zoo ib yam li qhov tus tij laug no sau los. Kuv tsuas yog hais tau lo lus xwb, kuv yuav ua tsis tau zoo ib yam li qhov nws hais los yog nws tus hluas nkauj nkawd ua. Los thov nej cov mloog txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ib qho ntxiv yog hais tias qhov twg kuv ho hais tsis yog los yog hais tsis zoo, thov nej cov ib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho pab qhia kom kuv ho txawj los yog kuv mam li pauv, kuv yuav hloov kom zoo dua no. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug.